Ja, olela como fai ko le vai que ai le cans I mean cancer. Så, kan du lese over Samoa? That's right, it is. You only know how to speak English, eh? Yes. Iya. Umalo nga kango ang may lilaw lao. Nga kango kui palu-palaw. Pala? Pan? Yang nga palu-pal. Oh, you can explain it to us in English. Papa lang yung may makimalaman lang. Ya, familia ko. Ya, leang nga le fa samo. Ai, olo ke le fo isa nga luwe nga if ya fa ila fa aperitania. So you can't speak English? Okay, man fasamo. Olalan me lehi. Ele fo iya ulina. What a joke.